Tau ntev los lawm muaj peb kwv tij npua. Lawv peb leeg mus ua peb lub tsev. Tus tij laug mus ua ib lub tsev nqeeb, ho tus kwv nrab mus ua lub tsev ntoo, ho tus kwv yau mus ua lub tsev xais xi mas. Ces tus tij laug hlob lub tiav lawm, tij laug hlob tuaj tos tus kwv nrab, tus kwv nrab lub tiav lawm ces nkawd mus tos tus kwv yau. Nkawd ob leeg hais rau kwv yau tias, Kwv yau, koj tsev koj ua ntev luaj, ua ntev, cas koj ua ntev luaj, koj tsis tsuag tsuag los peb mus li kis tau si. Ces tus kwv yau thiaj hais tias, Kuv lub tsev kuv xais los ntawm xi mas, kuv yuav ua kom nws khov khov. Ces ob tug tij laug hlob nkawd thiaj tau mus ua si tom hav zoov. Nkawd tsis ua zoo saib muaj ib tug hma los caum nkawd tom ces nkawd thiaj li khiav ceev ceev los tsev. Nkawd thiaj los nkag kiag nyias nkag nyias lub tsev. Ces thaum ntawd tus hma nws los rau tom tus tij laug hlob lub tsev ua ntej, nws thiaj tias, Koj cia li qhib qhov rooj. Tij laug hlob tias, Kuv tsis qhib, koj tsis qhib kuv ua tshuab koj lub tsev ya kiag. Ces tus hma nws thiaj li nqus tag nrho cua, nws thiaj li tshuab teb ua nws tus tij laug lub tsev ya tag. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj li khiav ceev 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 mus tom tus kwv nrab lub tsev, thiaj mus khob qhov rooj tias nws yuav los nrog tus kwv nrab nyob. Ces kwv nrab thiaj li qhib kiag, qhib kiag nkawd kaw kiag xwb ces dab hma los txog ntua. Dab hma tias, Neb puas qhib? Nkawd tias, Nkawd tsis qhib. Neb tsis qhib kuv ua tshuab kom neb lub tsev tawg kiag. Ces dab hma thiaj li tshuab rov qab nqus kiag pas rov qab tshuab teb lub tsev rov qab ya tag nrho. Lub no yog lub tsev ntoo xwb os. Ces nkawd thiaj tias, Tsis tau lawm li no, yuav tsum khiav nrog kwv yau nyob xwb. Ces nkawd mus txog ntua kwv yau lub tsev, nkawd thiaj rau kwv yau tias, Kwv yau, kwv yau, qhib qhov rooj nrog koj nyob, dab hma tuaj lawm os. Ces kwv yau thiaj tias, Ua li kuv mam li qhib. Ces lawv peb leeg thiaj nkag los nyob kiag hauv ces dab hma tuaj txog ntua lawv kaw kiag qhov rooj. Ces dab hma tias, Neb puas qhib? Ces lawv tias, Tsis qhib. Dab hma rov qab nqus kiag cua ib lwm rov qab tshuab teb cas tsev tsis ya. Nqus kiag lwm ob tshuab tib teb tsis ya, nqus lwm peb tshuab tib teb tsis ya ces dab hma thiaj li ntshai, dab hma thiaj li khiav rov qab mus tom hav zoov. Ces lawv peb leeg thiaj li zoo siab. Ces thaum kawg ces lawv peb leeg thiaj li los nyob ib lub tsev, los nyob tus kwv yau lub tsev xi mas lawm lauj. Ces tag li no xwb os.